Зауз аекономикатә кризис амҽхак ҳацәцар залшома? Ари аамҭа уадаҩ иақәшәаз аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы аполитикатә еиҭакрақәа аҭагылазаашьа рҽақәдыршәар шԥахәҭоу? Аиҳабыра ҿыц анаҩстәи ршьаҿақәа рыҟаҵараҿы рхы иадырхәаша астратегиа зеиԥшразарц акәу уҳәа ирацәоуп сааҭк аҩныҵҟа ҳазлацәажәараны иҟоу азҵаарақәа. Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу ицо аефир «Аҭыжьымҭа ҷыда». Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, уахатәи ҳаицәажәара иалахәу асасцәа шәсырдырырц сҭахуп уажәы. Астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр аиҳабы Гиви Габниа. Аполитолог, аполитикатә наукақәа ркандидат Беслан Ҳагба. Аусҭкылаҩ Абесалом Кәарҷиа. Иара убас ҳастудиаҿы дсасны даҳҭоуп аскульптор, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Амиран Саратион-иԥа Адлеиба. Бзиала шәаабеит ҳәа шәасҳәоит, акыр иаԥсоу асасцәа, иҭабуп аамҭа ԥшааны уаха абри астудиахь шәахьымҩахыҵыз. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы иазгәасҭар сҭахуп, хыхь ишысҳәаз еиԥш, ҳара уахатәи ҳаицәажәара, уахатәи ҳаефир хырхарҭак инацшьны, мамзаргьы ҷыдала иазкӡам. Иааидкыланы аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи зегь амҽхакны измоу иара абри коронавирус ҳәа изышьҭоу ачымазара аҿкы иадҳәаланы ирылаҳәаз адунеи аҿы апандемиа, уи иалҵшәахаз еиуеиԥшым аекономикатә кризисқәа уҳәа, убас иҟоу еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа, ауадаҩра уҳәа, убас ирацәаӡоуп ҳазлацәажәараны иҟоу. Зегь раԥхьаӡа инаргыланы еилыскаар сҭахуп. Ҳәарада, ҳара ҳтәылагьы ари ачымазара аҿкы зынӡа иаҩсит, зегь рыла ҳусқәа бзиоуп ҳҳәаратәы ҳаҟаӡам. Иагьа ачымазара хыԥхьаӡара маҷзаргьы, анцәа иҳәаны, ҳа ҳҿы иҟоуп иара ахҟьаԥҟьақәа, иҟоуп ауадаҩрақәа, абар мызкы ҵуеит иааидкыланы аҭагылазаашьа аҽаԥсахижьҭеи аҳәынҭқарратә ԥсҭазаараҿы. Зегь раԥхьа инаргыланы, Гиви Гьаргь-иԥа, шәара шәахь исымоуп азҵаара, иааидкыланы иаҳҳәозар, шәара шәнапы алакуп аҭҵаара. Шәара шәцентр иҭнаҵаахьоума иахьатәи аамҭазы абри иҟоу аҭагылазаашьа инадҳәаланы ҳтәыла иацәыӡыз амал, мамзаргьы ҳаԥхьаҟа иацәыӡраны иҟоу? Ус еиԥш иҟоу хыԥхьаӡарақәак ҳамоума иахьазы? Ҭабуп. Ну, азҵаара исышәҭаз уажә имариоуп ҳәа исҳәар ииашаӡам, иуадаҩуп азҵаара. Иара ҳазҭагылоу аамҭа ишуадаҩу зегьы еилыркаауеит, уи ҳара ҳтәыла мацара акәӡам, иара ҳҩызцәа ртәылақәа рымацара акәӡам, зехьынџьара адунеи аҟны иҟоуп. Ари ачымазара иахҟьаны аекономика аҿиара шаанкылаз адунеи аҟны зегьы ирдыруеит, зегьы ирбоит. Убри азын уажәы иарбан хәшәу абри иаҭаху иахьа, иарбан иҳалаҳгало абри ҳекономика ашьҭыхразы уҳәозар, аӡәымзар-аӡәы макьана дыхиаӡам ҳәа сгәы иаанагоит убри ахәшә аԥшааразы. Аха азҵаара исыбҭаз атәы, иахьа уажәраанӡа ҳара ҳцентр аусзуҩы ара дышәҭан, аекономика азҵаарақәа ртәы далацәажәон, ишәгәалашәоит уи, Леон Кәарҷиа. Уигьы нас иара ҳара ҳацентр аҟны аекономика ахырхарҭа аиҳабыс иҟоу, нас убра аҭҵаацәа, аусуцәа иара иоуп. Убри иара ииҳәақәаз макьаназы дызҿу иара иус, макьаназы иара ииԥхьаӡо ала, нас иара иаартны иҳәеит, ара астудиа аҟны иҳәеит. Нас уи имаҷӡам, аха аҵыхәанӡа макьана имнеиӡац. Уигьы урҭ зегьы хыԥхьаӡарақәа, урҭ зегьы ақьаадқәа ишахәҭоу аԥхьаӡа даналгалак, усҟан иара, нас ҳара ҳцентр иаԥызҵаз атәыла хада иоуп, раԥхьаӡа акәны атәыла хада убри аинформациа иаҳҭароуп, ус ҳара ҳаизыҟазаашьақәа убыс иҟазароуп. Убри азын, ну, иаҳҳәап, уажәы зынӡа ҳара ҳхыбгеит ҳҳәынҭқарра уҳәартә ииашаӡам, аха ауадаҩрақәа шыҟоу атәы, ишыҟоу атәы умҳәар ииашаӡам. Иуадаҩуп аҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа раԥхьаӡа иҳәаны, аха сгәы иаанагоит, усгьы ҳара ҳаицхырааны, ҳаицхырааны анысҳәа, уи аҳәынҭқарра амаҵура, нас иара аекономика аҟны аус зуа аусҭкылаҩцәа раԥхьаӡа акәны, еиуеиԥшым аусҭкылаҩцәа, иаҳа идуқәоу ма имаҷу гәыбжьнытәи уҳәа, нас еиҭагьы иара ажәлар рҟынтәи абарҭ хԥа хырхарҭак рҟны убра иҳаур еиуеиԥшым аизыҟазаашьа иашақәа, бзиақәа, ус анысҳәа, уи агәрагароуп иаанаго, ажәларгьы агәра ргозароуп, рҳәынҭқарра, аҳәынҭқарра амчра дара ирыхәаша шыҟарҵо. Ну, Избан изысҳәо, убри ала сзалагеи? Избанзар, иахьатәи аамҭазы ҳтәыла аҟны акәӡам, егьырҭ атәылақәа рҟныгьы иргәаԥхаӡом ԥыҭҩык абри иҟоу аанкыларақәа. Ус ами, иаҳҳәап, уажәы аҩны иахьтәоу, иахьзымдәылҵуа, аиҭанеиааирақәа ахьыҟам, аха уи зегьы иара ҳҳәынҭқаррахь схынҳәуеит, ҳҳәынҭқаррахь иҟаҵоу ашьаҿақәа, иара уажәыгьы ҳазҿу, убри зегьы зыҟаҵо ҳара раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы иԥсҭазаара игәабзиареи ауп. Раԥхьаӡа ауаҩы игәабзиара, иԥсҭазаара аҭыԥ аҟны ианнеилак, нас иагьа уадаҩра ыҟазаргьы, иара усгьы иҳаԥшаап, еиуеиԥшым ашьаҿақәа ҟаҳҵап, ҳара ҳҭагылазаашьа аекономикатә, социалтә, џьара акы аҟны инагара ма аизҳараны, аха ак ҳахьыр, Анцәа имҳәааит, ҩыза, ак ҟалар усҟан егьузааӡом. Убри азын иҟаҵоу ашьаҿақәа иашоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит ҳара, саргьы хаҭала исыԥхьаӡоит, нас, уанӡа ишысҳәаз еиԥш, абри аҳәынҭқарра амаҵуреи аусҭкылаҩцәеи реизыҟазаашьа иахьатәи аамҭазы акыр иаԥсахоит. Убырҭ дара џьара кны хык еилаҵаны, рыхшыҩқәа еилаҵаны, џьара амҩа, ԥхьаҟа ҳазгаша амҩахь ҳнеироуп. Убри раԥхьаӡа акәны. Иара ҳусзуҩы данцәажәозгьы иҳәеит, раԥхьаӡа акәны ҳгәы иаанагоит, убри аҩыза аусуратә гәыԥ еиҿкаазар цәгьам ҳәа. Еиҿкаазар ара ҳаҟны аҳәынҭқарра амаҵуреи аусҭкылаҩцәеи, аусҭкылаҩцәеи еиуеиԥшым. Избанзар, иахьатәи аамҭазы аекономикаҿ иара азы иаҳдыруеит уи аҳәынҭқарра, ҳара уи еиуеиԥшым ԥҟарала ҳара еиқәҳаршәоит, иаҳҳәап уажәы, ус ами, аха аусҭкылаҩцәагьы даргьы русушьа акы иаԥсоуп. Убри азын хшыҩла еибыҭаны, еицны, еизхәыцны абри ҳазҭагылоу аамҭа ҳашҭыҽса, убри раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Макьана абас салагоит. Ҭабуп. Хыхь зыӡбахә шәҳәаз абри аусҭкылаҩцәеи атәыла аиҳабыреи реизыҟазаашьақәа рҟны сгәанала, сара ахәшьара зысуа ҳәа акәӡам, сгәанала ицәгьам шьаҿақәак ҟаҵан уажәы абри аҭагылазаашьа анышьақәгыла. Иахьынӡаздыруа аусҭкылаҩцәа рзыҳәан иҟоуп ԥҟарақәак уажәшьҭарнахыс дара рус зырманшәалаша. Абесалом Алықьса-иԥа, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, усҭкылаҩык иаҳасабала иабанӡарманшәало аусҭкылаҩцәа рзыҳәан ус еиԥш иҟоу аԥҟарақәа, насгьы аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵоу ашьаҿақәа абри аҭагылазаашьа еиӷьнатәыртә еиԥш иҟоу, мамзаргьы урҭ азымхоу, мамзаргьы шәгәаанагарала абри аҭагылазаашьа аԥсахразы иҟаҵатәуи, насгьы ашьаҿақәа рыхәшьара ҟашәҵар сҭахуп шәара хаҭала. Ну, сара уажәы експерт ҳасабла шәасцәажәар сҭахӡам, сгәаанагара шәасҳәоит, исымоу аԥышәарала сызҿу аус абри иадҳәалоушәа абас. Зегь раԥхьаӡа, Анцәа имчала, абри ачмазаҩра иҟоу ҳа ҳҟны иҟаӡам уҳәартә еиԥш, ҳҳәартә иҟоуп иахьа, избанзар, абри ҩыџьа хҩык иҟалаз уигьы нҭыҵынтәи иаан иаазгаз роуп, уигьы анаамҭаз игәарҭеит, иааныркылеит. Аиаша шәасҳәап, абыржәы иҟаҵаз, аџьабаа иадбалаз, да, абри ахьчара азыҳәан, азнеишьа даара иҳаракын ҳәа сгәы иаанагоит. Алҵшәагьы аныԥшуеит, избанзар, зехьынџьара игәарҭон, иҟарҵон, иахәҭаз зегь ҟарҵеит, ишахәҭаз имҩаԥыргеит. Имҩаԥыргеит, аха иахьа аекономика ҳҳәынҭқарра, ҳа ҳреалистцәазароуп, иҟоу шыҟоу ҳдыруазароуп, ҳҳәынҭқарра аекономика даара иԥсыҽуп. Аекономика, уажәы иуҳәозар, иҳамоу ҳа ҳаекономика уиаҟара еиҵыхӡам, идуӡам, гәарабжьара аекономикоуп, ааигәа иҟоу аекономикоуп, ҳа ҳаҩныҵҟа иҟоу, уи уаԥхьантәи ижәдыруеит, 30% рҟынтәи ҳа ҳхала иҳарҳауоуп, абиуџьет иҭаҳгало, 70 аҟынтәи атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи иҳауоуп. Ҳа ҳхықәкы убыс иҟазароуп, абри ҳара ахьымԥшра ҳамамзароуп, зехьынџьара абри ҳа ҳамчала, иҳалшала ҳхы ныҟәаҳгартә еиԥш абас ҳазнеилароуп хәыҷы-хәыҷла. Иахьа уи иаауеит, есымшаха ижәбома аԥсҭазаара шаԥсахыз. Иахьа адемократиа ҳзырҵо аҳәынҭқарра дуқәа агыгшәыг цәаныррақәа аарԥшуа иалагеит. Германиа заказ ҟарҵеит Таиланд, абри амаскақәа. Амҩан иахьаауаз Америка ирԥылан, мчыла ирыман ицеит. Жәдыруеит, Китаинтәи Италиаҟа ицон, Чехословакиа ишнеиуаз амҩан иааныркылан ирымырхит. Ари ауаҩы уажәы абриаҟара ашәарҭара аныҟала, дасу ихы-иԥсы. Убриоуп ишәарҭоу зегь раасҭа, уаҵәы ишыҟало ҳаздырӡом, уаҵәы ашьҭахь ишыҟало ҳзықәгәыӷуа ҳҳәынҭқаргьы аҭагылазаашьа шыҟало ҳаздырӡом. Ҳахаангьы ҳара ҳхы ҳақәгәыӷызароуп. Аԥхьаӡа абра, нас, уажә ҳалацәажәоит, уигьы ҳҳәап, ажәлар рхымҩаԥгашьагь даара акраҵанакуеит. Избанзар, ари ачымазаҩра акәыбры иаанагаӡом, амыҵ иаанагаӡом, аҳәынаԥ иаанагаӡом, ари аазго уаҩ иоуп. Иныҟәызго ауаҩ иоуп. Ауаҩы ихы ихьчароуп. Дзызнеиуагьы иуа иоума иҭаххома, убригь дазхәыцроуп. Абри ихымҩаԥгашьа џьара иашамкәа, џьара чымазаҩрак имазар ицәырымҵыц, дызнеиуа уи дишьыргьы ауеит дымхәыцӡакәа. Убри азыҳәан абри даара ахәыцра аҭахуп. Дара ажәлар рнапаҟны иҟоуп рхымҩаԥгашьа, разнеишьа, абри иацымларц иҟоу иахьа. Иахьа уажәраанӡа хар рымаӡам, иаша шәасҳәап, абасҵәҟьа Аԥсны рҽеиҿкааны имҩаԥыргап ҳәа сақәгәыӷуамызт. Ҷыдала абыржәы исҳәарц сҭахуп, Тҟәарчал нас ақыҭарахь сцоит саауеит, убра убыс уҩыза са исыздырам апост, уаанкыланы МЧС уа игылоуп, амилициа гылоуп, аҳақьымцәа ауп, ашоура гәарҭоит, зегь гәарҭоит, азнеишьа даара иҳаракын. Абас зехьынџьара иҟарҵар, иҟазар, ҳҭагылазаашьа еиӷьхоит ҳәа сгәанаҳәоит уи аганахьала. Уажәы ари ақәҵара рыдыркылеит, абыржәы иацаҳҵап ҳәа, 15 мза азоума. Уазхәыцыртә, азхәыц иамоу, Урыстәылантәи иаауеит ҳажәлар, урҭ ачымазаҩра ааргар ауеит, уи азыҳәан ҳара зегьы ҳҭакны ҳрымазароуп. Ари азнеишьа иашаӡам ҳәа сгәы, даара пату рықәысҵоит уи зегьы зыӡбаз, аха иахьа убри азы аамҭа ҳамоуп, Аԥсны, ҳҳәап, ақыҭанхамҩа иадҳәало ауаҩы, иахьа мышкы иҟаимҵаз, нас шықәсыки бжаки аамҭа ицәыӡуеит. Убри аҟара ҵакы ҳаракуп, уажәы сынтәа иҟауҵар, иахәҭоу ааԥын, ҭагалан иуоуеит. Ааԥын уахьымӡар, егьи ааԥын уазыԥшызароуп, ҭагалан. Убри азыҳәан хәыҷык абра иалхны иазнеитәуп. Иҟоуп анаплак маҷқәа змоу, ҳҳәап, ахцәы зырҟәыдуама, ацхыԥ ҟаҵара, усгьы ижәдыруеит иҟоу ашоу, абарҭ зегьы нтәарак. Урҭгьы ираҳәатәуп, рхы азыхьчаны иааиуа, дазыхьчаны хәыҷы-хәыҷла ауаа аус рулоуп. Ариаҟара иаанкыланы арҭ ауаа рныҟәгара нас ихьанҭахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, ҳара ҳбиуџьет ҵыԥх иҳамаз аасҭа иахьатәи аамҭаҟны ус ацифра хәыҷык иашамзар ҟалап, аха, ну, 10 процентк ҳәап иашамхар. 60 процент нагӡаӡам. 60 процент просто уԥхьаӡар, иара усгьы цифрала иалҵуеит, миллиардк инеиҳаны. Ари еиҭахгьы акаҳара иаҿуп. Иахьынӡанеиуа аӡәгьы издырӡом. Макьана аҵаҟынӡа ҳамнеиӡац, алаҟәра иаҿуп. Уаҵәы ари ишԥаанаҳкыло, ишԥаҟаҳҵо? Абри аекономика ҳәа ҳамоу иахьдуум азыҳәан ашьақәыргылара мариахоит, са сгәы иаанагоит, ирласны, ҭагаланынӡа, ашықәс нҵәаанӡа ҳҭышәынтәалар ауеит, аха ҳазнеишьа хәыҷык иҳаԥсахроуп, избанзар ауаа аус друратәуп. Ҳҳәап, амаҭәа ныҟәызго, ауаҩ ишәиҵо, уи иара сезонны ҟазшьа амоуп. Нас ари ааԥын маҭәа иааргаз ааԥын ирзымҭир, аԥхын аӡәгьы игаӡом, рԥара аанхеит. Арҭ ауаа уигьы иазхәыцтәуп, абри азыҳәан хәыҷы-хәыҷла иахьа ирԥсыштәуп. Зынӡа абри иаҳрыӷәӷәароуп аҳәаа, иаҳрыӷәӷәароуп абрахь иҭало ауаа, убырҭ изолиациа рзыҟаҵатәуп. Убырҭ даҽакала аара рҭахызар, аара зылшоз зегьы аахьеит. Иахьа ҩыџьа-хҩык аауеит ҳәа Аԥсны зегьы аанкыланы аус друмҵеит, иахьынӡаиашоу са исыздырам, аха уи аиҳабыра ирдыруазар акәхап, аха са сгәаанагароуп, еиҭахгьы шәас. Ирҳәеит, иаша шәҳәеит, нас, уи спецналог ҳәа иҟоу абарҭ зшәу ашәахқәагьы иаҟәырхит. Уи аус иуӡом. Акагьы иаҟәырхыргьы, иаҟәырымхыргьы акагьы изшәаӡом. Ну, иаҟәырхит ахьӡуп. Шәа шәгәанала абри аҭагылазаашьа алҵра, абри аҳәаа ркны, егьыс аҩныҵҟа аусура апроцесс ахацыркра аҭахуп ҳәа шәгәы иаанагома? Аҳәаа аркра аҭахӡам, аҳәаа рыӷәӷәатәуп. Рыӷәӷәара. Абри алагаҩага рзыҳәаны ҳареи ҳҩызцәа роума, ҳашьцәа аиҳабацәа ирацәажәатәуп, алагаҩага ицо иаауа убырҭ ныҟәароуп. Уи ҟамлар аекономика зыҟалаӡом. Аха абри амаҭәа аҩытәа аҭира ҳҳәеит, уи ада ԥсыхәа ҳамамзар, уигьы аҳәаа иахыҵны ицо иаазго рами еиҳараӡак. Дара Аҳәаа иахыҵны ицо, ҳҳәап, уажәы, машьына мцеи, ицаз ҳа ҳтәиоуп. Ну, мышкала убра уигь нас дгәаҭалатәуп иазнеи, аха имныҟәо зегь дроуп, иуза афатә ааргома, армычқәа ныҟәома, ҳҳәап, Урыстәылатәи аныҟәара зегь дароуп, аныҟәара иаҿуп, иаҳзаанкылаӡом. Аха убра иааиуа аҳәаа рыӷәӷәатәуп, иааиуа гәаҭатәуп, урҭ ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык ааит ҳәаны, уи азыҳәан Аԥсны зегь аанкылан, арҭ ауаа нас рхы зланыҟәырго. Ари мариа усӡам, ари ҳара ҳҳәап, уажәы абри урысшәала уҳәозар, подушка безопасности ҳәа Аурыстәыла рҳәоит, иҳамоуп, ҳа иҳамои, ҳара акагь ҳамаӡам, еицәыраҳго акагь ҳамаӡам. Абри мызкы аҩныҵҟа иҟаз аԥкрақәа, ҳара абри аекономика аӡбахә анаҳҳәах, ҳекономика абанӡеиҵанархеи, шәа шәгәанала? Ну, аекономика, Иара усгьы иԥсыҽыз, ауадаҩрақәа дуқәа зцыз иара. Ну, шәасҳәап, аекономика. Уажәы, нас, афатә хәаахәҭра иалахәыз ауаа, урҭ акагьы агха рынамҭаӡеит, иҵегь ирзеиӷьхазшәа сгәы иаанагоит, аха шәазхәыц, абри Аҟәатәи аџьармыкьа шаҟаҩ ауаа ныҟәнагоз. Шаҟаҩ аҳәса, шәдыруеит, хәыҷык рықәрагьы неи, абри игылоуп, иахьа убра 200-300 мааҭ илоуа лхы ныҟәыргон. Аџьармыкьа аадыртит, аџьармыкьа абжеиҳара уаҩ дыҟаӡам. Ма ауаа ишәаны иааӡом, ма ирхәаахәҭуа рымаӡам. Абри аџьармыкьа унарбоит шаҟа ианыԥшыз, шаҟа хаа ҳам. Иаадыртит, ҩымш-хымш иаатуп, аха зегь дароуп, шәыҵалахьазар, игәашәҭахьазар, ишыҟоу убоит, уи убоит иҟалаз. Ҿырԥшыга цифрала ҳазцәажәо, лабҿаба иаҳбоит иҟоу. Ҭабуп, Беслан Алықьса-иԥа, шәа шәахь исымоуп азҵаара, жәаҳәарада ҳазегьы ҳахәаԥшуеит ателехәаԥшра, аинформациатә, амассатә информациа хархәагақәа рҿы ианырҵо ҳрыԥхьоит, еиуеиԥшым атәылақәа рҿы абри аԥкрақәа ирыдҳәаланы амитингқәагьы ахьыҟалаз ҟалеит, агәынамӡарақәа аазырԥшуа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәахеит, уимоу иҟоуп агәаанагара, ну, еиҳараӡакгьы ари аӡәы иихәыцыз чмазароуп, аекономика аганахьала иԥсыҽхарц азы иҟаҵоу моментқәак роуп ҳәа ус еиԥш агәаанагарақәагьы ыҟоуп. Шәа хаҭала шәа шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, нас иҩбахаз, Абесалом Алықьса-иԥа абри зыӡбахә имаз, иаҳҳәап, аџьармыкьақәа рахь ауаа зныҟәаӡом, аԥкрақәа рацәаӡоуп, ус еиԥш иҟоу абри аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны ҳаргьы даҽа хымҩаԥгашьак ахь ҳанеир, усҟан иҟаҳҵои, ишԥалҵтәу аҭагылазаашьа, шәара ишԥажәбо урҭ ашьаҿақәа? Иҭабуп даараӡа. Абри адунеи аҿы иҟалаз абри ачымазара хкы, абри арыцҳара иҟалаз зегь раҳа иӷәӷәаӡаны изныррыз, аиаша уҳәозар, раԥхьаӡа убарҭ шалҵыз ҿырԥштәыс иугозар, иааугозар, убас ҿырԥштәы ҳрыхәаԥшуазар, раԥхьа иргыланы изиааиз акы заҵәык ауп. Убри азын уара абри азанааҭ уалахәымзар ҟалоит. Иарбану? Алеишәа ахьцәыргаз ауп раԥхьа иргыланы, рхатәы леишәа. Убри ахьыҟамлаз зынӡаск иахьа уажәраанӡагьы азҳара, аизҳара, аизҳара иаҿуп. Иаҳараӡагьы Урыстәылатәи Афедерациа, иаҳараӡагьы Москва, уамашәа иубаратәы. Абасҟаара иқәгыланы ицәажәахьеит, абасҟаара иалацәажәахьеит, шәҽаанышәкыл, шәҽаанышәкыл ҳәа. Дунеихаан сара ахьатәи ҳаамҭазы ҳҭоурых аҿы исымбаӡацт мызкы аҳәынҭқарра дуӡӡа ҳәа иҟоу аус рымуа, иоурышьҭит. Урыхәаԥшуазар телехәаԥшрала, апаркқәа рҿы рыԥсы ршьоит, аԥсыӡкра иаҿуп. Абас еиԥш алеишәа ахьыҟам иӷәӷәаӡаны иара аҽкчымазара аанкылара цәгьахоит. Убри аганахьала ҳара Аԥсны аганахьала уахәаԥшуазар, даараӡа ашәарҭара иҭагылеит. Избан акәзар, изаҳӡарызеи иахьа Аԥсны ашьаҭас иамоу аекономика аԥсшьацәа раароуп. Иахьа Аԥсны аиҳабыра аниаз даараӡа иӷәӷәаӡаны иаалырҟьаны азҵаара азцәырҵит. Ганкахьала имҩаԥысуан алхрақәа, ус политиктә қьабзны иҟоуп. Алхрақәа анымҩаԥысуаз зегьы ирарҳәоит, абри ҟаҳҵоит, абри ҟаҳҵоит, абри ҟаҳҵоит, ареформақәа ҟаҳҵоит, шәылаф-ӷәӷәа иацҳҵоит. Уи иахьабалак аҳәынҭқаррақәа рҿы ауп, аха иаалырҟьаны аԥсҭазаара абас иҟалеит, арҭ иҟарҵақәаз агәрагара иҳарҭаз ирзынамыгӡар ҟалап. Уи акәӡам, сара излазбо ала, хәыҷык арыцҳарақәа иҵегьы иӷәӷәахо иалагоит. Убри аганахьала шәахәаԥшуа, шьҭа иахьа иҟаҵатәу арбану? Ҩ-зҵаара хадак иӷәӷәаӡаны раԥхьа иқәгылоуп. Раԥхьа иргыланы иааҳартуама аҳәаа? Иааҳартыр, абарҭ ачымазарақәа иҟоу рызегь ҳа ҳҿы иаауеит. Иҟамлар ҟалаӡом, избанзар, шәазхәыц, зқьҩыла аԥсшьацәа хаауа, дара изларҳәо ала, рыгәра ҳгозар, аиҳабацәа иҟоу Москвеи Урыстәылатәи Афедерациеи, ус ауп ишырҳәо, июнь аҿынӡа ҳҩаӡаны ҳаангылар ҟалап ҳәа. Иацы Собианин убас иҳәеит, макьана иаҳзыԥшу арыцҳара амҩабжанӡа ҳамнеиӡацт иҳәеит. Шьҭа шәазхәыц, рыгәра ҳгару, рыгәра ҳамгару? Уи июнь аҿынӡа иҩеины ус иҟалозар, ҳара ҳҳәаа артны аԥсшьацәа алаҳгылозар, абри аҽкчымазара Аԥсны иалаҳамгалаӡои? Уи зҵаара актәи ихадоу иӡбатәуп. Даҽакала уахәаԥшуазар, ари асоциалтә економика иҟоу азҵаарақәа шԥаӡтәу, ас еиԥш аԥсшьацәа маар? Зегьы абри ишәҳәаз абарҭ ахқәа иҟоу аекономика рызегьы атуризм иадҳәалоуп. Амашьына ныҟәцара, атранспорт, ақыҭа нхамҩагьы. Рызегь зыдҳәалоу, иара ианакәызаалак ус акәын Аԥсны ишыҟаз. Иара ақыҭанхамҩа ҳәа абас ирҳәоит, ҳа ҳҿы ус абаграртәылоуп рҳәоит, аха рызегь зыдҳәалаз Асовет Адгылара аныҟаз зегьы уигьы абарҭ акурорттә рекреациатә комплекс иҟаз акәын. Шәазхәыц, убри аанаҳкылар, нас излаҟалои абри асоциалтә економикатә бзазара иҟоу апроблемақәа рыӡбара? Иҩызцара хаданы иахьа абас иҟоуп. Сара исызшәаҳәаӡом, абри иҟаҵатәуп, абри иҟаҵатәуп ҳәа. Убри аганахьала шьаҿас иҟаҵатәу убас убри рызегьы ишәаны ибзаны, еиҳараӡак иаҳакәыршаны иҟоу абарҭ арегионқәа, абарҭ иҟоу ареспубликақәа рҿы ишымҩаԥысуа ахҭысқәа гәаҭаны, хәыҷы-хәыҷы иаардатозаргьы, абри ишысҳәаз, шьаҭа-шьаҭала, иаалырҟьан акәымкәа, нас иӷәӷәаӡаны ахылаԥшра аҭаны, еиҳараӡакгьы џьаркала шәахәаԥшызар, Аԥсны аҭагылазаашьа даара ибзиоуп. Избан акәзар, ганкахьала амшын ҳахьчоит, даҽа ганкахьала иҟоуп ашьхақәа. Ҩҳак бзиаӡаны иарктәуп. Қырҭтәылеи Урыстәылеи ибзиаӡаны ахылаԥшра аҭатәуп. Ас еиԥш иҟоу аҳәынҭқарра хәыҷқәа игәашәҭозар, абри ахсаала акны шәахәаԥшуазар, абри аҿкчымазара адунеи аҿы иҟоу, еиҳараӡакгьы зегь раҳа ихмаҷу ҳәа иԥхьаӡоу Уаԥстәылеи Аԥсни ауп. Игәашәҭо, избан акәзар, Аԥсны ихәыҷу аҳәынҭқаррақәа иаҳа рыхьчара ибзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри аганахьала шәахәаԥшуазар, ҳара ҳҭагылазаашьа даара ибзиоуп, аха ара ишәасҳәахуеит, иаргьы абри иҟалаз, абри аҭагылазаашьа Аԥсны аиҳабыра ианиаз иахнамхроуп. Иӡбтәу аусура абри ҳарҭ ишәаҳҳәогаз агәра-гәрақәа араӡбаразын, убарҭ ҳҽнақәыршәаны аус ҳауеит ҳәа икәым шьаҿак аҟамзар, иҟоуп иҟаԥшьӡа ацәаҳәа, убри ҳхымсроуп ҳарҭ аԥсуа жәлар. Ишышәҳәаз, биашаҵәҟьаны зегьы иҳарԥшроуп алеишәа, ачҳара. Избан акәзар, иԥшьҳатәуп хымз, ԥшьымз, хәымз. Аха ус иԥхьаӡозар, ишәасҳәақәаз рызегьы, абарҭ ишәасҳәақәаз рызегьы, еиҳараӡакгьы аԥсшьацәа раамҭа убри иаҵанакуеит. Ишԥаҟаҵатәу? Абри ауп зҵаара хадас иахьа Аԥсны аиҳабыраҿы раԥхьа иқәгылоу. Иара иалагалоу аԥкрақәа ртәы ҳҳәозар, шәара хаҭала политологк иаҳасабала ахәшьара рышәҭозар, иабанӡахәарҭоу, алҵшәақәас ирымои? Шәгәаанагара. Иара ҳрыхәаԥшып дара, сара уи аганахьала уажәы иҭҵаауа, уи саҿуџьышәшьома, иара ирҳәақәаз, иахьырӡбқәаз шәыхәаԥш, рызегьы ихымҩаԥысыз иӷәӷәаны амҽхак ҭбааны акарантин ахы ҟарҵаз ииааит. Иахьабалак аҳәынҭқаррақәа, иара иахьцәырҵыз Китаитәи ақалақь Ухань. Сара ҳара ҳҳәынҭқарроуп. Аҳәынҭқарраҿы уҳәозар, даара зегь раҳа, иахьа ҳаазгаз убриоуп, абри аԥхьаӡа иҟарҵаз, абри ишысҳәаз еиԥш, хымз ԥшьыбжь иҟарҵаз акарантин аҽыҵәахра, абри ҳаҩнқәа рҿы еиҳараӡак ҳаҟазаара, абри алеишәа иаҳарԥшыз макьана ҳаазго. Аха ишымбо, жәбо, абри иахьа иааиуа иалагеит абри исҳәаз аамҭа. Абри исҳәаз аамҭа абжьахь аԥхьа иалагоит. Уи ауџьашьома, иҟоуп егьырҭ атуристтә раионқәа адунеи аҿы мызкы-мызкы инахыго-инахыго иаауеит. Абарҭ ҳгәылацәа Ҭырқәтәыла. Июнь аҿынӡа инаргахьеит. Макьана. Иԥшуп, избан узуаагьы аҽтәы чымазара даараӡа иӷәӷәаны иҟоуп. Ишԥаҟаҳҵо убра ҳарҭ Аԥсны? Абри ауп раԥхьа иргыланы зҵаара хадас Аԥсны аиҳабыра раԥхьа игылоу. Убри ауп ӡбтәыс иҟоу еиҳараӡакгьы. Гиви Гьаргь-иԥа, акы ацышәҵар шәҭахын? Ара Беслан хәыҷык ҳиршәеит. Нас еилкаауп уи, Беслан, нас игәаанагара ус иҟоуп, раԥхьаӡа акәны ауаҩы игәабзиара, иԥсҭазаара, ус ами? Нас усоуп иара ҳара ҳҳәынҭқаррагьы иахьа уажәраанӡа нас иҟаҳҵаз абри хәыҷ-мыҷык ҳара ҳзинқәа аанызкылаз, убри иҟаҵаз ашьаҿақәа уажәыгьы ҳазҿу, убри зегьы еилкаауп, нас агәабзиара ацәыхьчароуп. Аха Беслан иҳәеит, аҳәаақәа арктәуп. Ну, аркра аҳәаақәа уи уажәы, уи аҳәаа ҳара ҳамацара акәӡам изыбзоуроу. Ҳара ҳекономика иадҳәалоуп, ҳара ҳҩыза Урыстәыла иадҳәалоуп. Нас убра аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ҳара ҳекономика иадҳәалоуп. Иахьатәи аамҭазы аҳәаа мацара аҟны ииасуа уи афатә аазгои, нас еиуеиԥшым, ну, агәабзиарахьчара аганахьала амаругақәоума, ахәшәқәа роума, асабрадақәа роума, нас егьырҭ зегьы. Убри ауп иҳараӡак. Егьырҭ атауарқәа уи Урыстәылагьы азин рымаӡам џьаргьы аныҟәара, агара, анагара. Нас иҟоуп зынӡа имаҷны иаҳҳәап. Аха аҳәаақәа ртәы ҳҳәозар, ҳара Урыстәыла аҭагылазаашьа шыҟало убри ҳа ҳзын акы, убри ауп иҳараӡак ҳазын зҵаарас иҟоу. Убра рҭагылазаашьа дара ишырҳәо ала, рҭагылазаашьа бзианы дара абри ачымазара иаиааины, абри ачымазара уажә макьана аҳаракырахь инеиуеит ҳәоуп ишырҳәо. Егьи абри амза иааиуа, лаҵарамза ҳәа зыхьӡу убри амза, убри амза аҩныҵҟала ҳаиааиуеит ҳәа гәыӷрас рымоуп дара. Убри саргьы сақәгәыӷуеит убыс иҟалоит ҳәа. Избанзар, Ҳара ҳекономика иадҳәалоуп Урыстәыла аекономика. Ҳара ҳаҩныҵҟа хаҭалактәи анаплакыҩцәа, хаҭала аус зуа зегьы иадҳәалоуп, нас иаҳҳәеит уажәы аԥшьацәа раара, рымҩаԥгара, аус рыдулара. Усоуп ишаау. Убри азын, насгьы ганкы, даҽа ганкы иҳамдыруа, ҳара ҳаекономикагьы зегьы абри ицқьоу аекономика ҳәа иҳамаӡам. Уи нас аекономистцәа ирҳәоит дара, нас иҟоуп иҭагьы маӡалатәи уигьы. Аха уигьы ганкахьала уазхәыцуазар, ауаа рхы иахәан ирымоу хәыҷ-мыҷык иҵәахны ирымаз ала иаауеит макьана. Усоуп ишаау. Убри азын абра ҳара шьаҿақәа анааҳҵо ҳазхәыцроуп, ҳара ҳҳәынҭқарра абиуџьетгьы, нас иара аусҭкылаҩцәа русушьеи. Убри џьара агәҭа ҳәа ак ҳазхәыцроуп. Аха уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, аҳәаақәа ҳаркуа ҳалагар, иара Урыстәыла аҭагылазаашьа бзианы иҟаланы иҟалар, ҳа ҳҟны аҳәаақәа аркра ҳалагар, ҳара ҳаекономика иқәыԥсыҽны иаанхоит. Уи акы. Сара ус анысҳәа, уи изысҳәаз, избанзар, еиҳараӡәк ауаа усгьы абри Урыстәылантәи аԥшьацәа иаауа рус, абри аус рыдкылара еиҳараӡак убрантәи ироуоуп рхы зланыҟәырго. Аха уи ганк, даҽа ганкгьы зегьы ишәгәалашәыршәоит, нас ҳара шәгәалашәоит, иҟан ҳҭакны ҳаан, ҳҳәынҭқарра. Аблокада ҳәа иаан, шәгәамламшәа, уи зегьы амзи, усҟан ҳара иҳамаз ҳаҩныҵҟатәи ҳалшарақәа рылагьы ҳхы ныҟәҳгон. Сгәы иаанагоит, еиҳараӡак аҭагылазаашьа уадаҩхаргьы ҟалар ауеит, уи аныуадаҩхо, абри Урыстәыла рҭагылазаашьа зынӡа ианыбааԥсхалак. Уи ҟалар, усҟан аҳәаақәа ҳа ҳакәым, дара иаадыртӡом. Дара руаажәлар џьаргьы ирышьҭӡом. Абри иҟоу абыржәы аидара мҩангагақәа иныҟәырго атауарқәа рыда акагьы зымаауа иҟалоит. Убри изы ҟалар ауеит, уи сара сқьаадқәа рҟны ишанысҵо ала, зегь раасҭа иуадаҩу аҭагылазаашьа ҳәа исыԥхьаӡоит, аха уи зегьы изҳәада уи ҟалаӡом ҳәа? Иҳаздырам. Убри азын убрагьы ҳҽазыҟаҳҵароуп. Убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟаларц азын ҳаҩныҵҟатәи ҳалшарақәа иҳамоу еизакәны ҳхы ҳахәароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ну, ишакәзар. Сиашан, шәеилышәымкаазшәа сгәы иабоит. Са исымҳәаӡеит, аҳәаа арктәуп. Са Беслан Хагба изын. Аҳәаа арктәуп, са исҳәеит, аҳәаа рыӷәӷәатәуп, абри иаауа ауаҩытәыҩса ауаа, уажә иаҳҳәеит, хҩык ааит рҳәеит Москвантәи, хҩык рзыҳәан Аԥсны зегьы ҳшьаҳаны ҳрымазароума? Хҩык инаргаат, иара карантин амоуп, иара аинкубациа ацәҳәара, ҩымчыбжьоума, ҩымчыбжьа ма аҩны итәаат, ирхылаԥшуа, ма ҽаџьара инаргаат, уи азыҳәан акагьы аанумкылароуп. Ҳара ҳҳәозар, ҳаекономика ҳаламцәажәо уажәы, нас, иҳамоу, иаҳдыруа ацифрақәа рыла, 30 000-ҩык иреиҳаны ачиновникцәа ҳамоуп. 4000-ҩык роуп официалла аус зуа ҳәа иарбоу, аусуҭыԥ иоуп 4000-ҩык. Ари ҟалеит, ну, 40 000 иҟалааит. Аусура зылшо ҳамоуп 120 000 еиҳаны. 80 000-ҩык ауаҩы аӡәыр идыруама? Рхы шныҟәырго аӡәыр идыруама? Уи иашан иушәҳәеит, нас, аибашьра ашьҭахь ҳҭакны ҳрыман, усҟангьы, нас, цәыҵырҭак егьи акы ыҟан, аха аибашьра ашьҭахь ҳҳәынҭқарра иҳамаз амал дуӡӡа ҳзаанажьит. Хәышықәса убри аҭира ҳаҿын, аҟьара ҳаҿын, ашара алада-ҩада, убри ала ҳӷыҵысит. Иахьа акагь ҳамаӡам. Иахьатәи шәахәаԥш, нас, аҭагылазаашьа уажәы аиҳабыра аҽаԥсахит. Ирымои, ирылшои ирзаанхеи. Уи ҟалап, ауал ааныжьны ицеит, ауал шәаро алагоуп, аха ауал еиҳа-еиҳа иацло иаауеит. Ианаанкыло аӡәгьы издырӡом. Аусурақәа зегьы аанкылоуп. Иахьа даже Урыстәыла, нас, зегь ҳазымӡырҩуа, амза 12 нахыс хәыҷы-хәыҷла иҳарԥсышроуп рҳәеит. Избанзар, убриаҟара апотенциал шрымоугьы ирзычҳаӡом. Иҳамоума ҳа убри, абри зегь ҳалшартә еиԥш? Ҳаргьы ҳарԥсышроуп, хәыҷы-хәыҷла ауаа рхы рыхьчо, инеиуагьы ихы ихьчо. Са ишәасҳәоит, ауаа рхы иажьны ушьҭыр, зегь дроуп, ауаа рхы еиҷаҳауеит, ус днеиӡом. Избанзар, зегьы, ну, рхыгәабзиара рахьчара иашьҭоуп. Нас даҽакы угәы ҟазҵаша иҟоу абри авирус ахаҭа, Аԥсны иҟоу абри, ҳәап, аклимат анаалаӡом. Абри аԥхарра ацәаакыра иахьыраҳаку уиаҟара уи акы иҳахәо. Уи еиуеиԥшым атәылақәа ыҟоуп, иара Аԥсны иҟоу аклимат. Аха уигьы ахы шымҩаԥнаго аӡәгьы издырӡом. Абригьы, нас, џьоукы ирҳәоит, мчқәак ыҟоуп, аха ишаалаз жәбама, нас, адунеи аҟны адгьыл шит. Убриаҟара ҟарҵеит, нас, еиҳа-еиҳа иацырҵо, иацырҵо, анышә иҵырхуеит, абҩа дырҭоит, атәыла дырбгеит, адгьыл шит. Уажәы исышәҭеит. Убри убома, абри акоронавирус иаҳнарбаз, абри хәыҷык иаанаҳкыларгьы, иаҳхыҵыцыртә иҟазаап хәыҷык, даҽакала ҳхы мҩаԥаҳгароуп. Ҭабуп даараӡа, уажәы иара исышәҭеит алшара, Амиран Сардион-иԥа иахь сиасыртә еиԥш, иара аҟазара иадҳәалоу ауаҩы ихатә знеишьа, жәаҳәарада, иҟоуп ари азҵаараҿгьы. Уи акы, уи шәара шәыскульпторуп, шәуаҩ ҟазоуп, уи шысҳәаз еиԥш, аҩбатәи шәара хаҭала шәнапы злаку, еиҵагылоу абиԥара реиҵааӡара, араҟа иахьатәи ҳаицәажәара уи аекономика мацара иазаҳкыргьы сҭахӡам, избанзар иҟоуп еиуеиԥшым еидҳәалоу аҭагылазаашьақәа, ахырхарҭақәа. Аҵарадыррагьы убрахь иаҵанакуеит. Уажәы ижәдыруа усуп, мызкы инареиҳаны еиуеиԥшым аҵаратә, иара аҵареиурҭақәа, ашколқәа зегьы русура аанкылоуп. Амиран Сардион-иԥа, акы, Абесалом Алықьса-иԥа ииҳәаз атема иацҵауа шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Аиашаз, адунеи аҿы ишьақәгылаз ус еиԥш агәаанагара, ауаҩытәыҩса иҟаҳҵаз иааидкыланы, иара, ишԥарҳәо, иааԥсаӡеит ҳазықәныҟәо адгьыл, уажәшьҭа иаамҭоуп аԥсшьара ҳәа, абри философиатә ҵакык аҵоу иаҵаму, нас аҵарадырра аганахьала аҭагылазаашьа ишалҵтәу. Уи даараӡа имариам, имааноу, нас, аамҭак ҳҭагылоуп, адунеи зегьы ҭагылоуп. Ахаҳә леиуазар, ухы укуеит, ухы ухьчо. Нас ахыхьчара инстинкт ауаҩ иԥсабараҿ иҟоуп. Ус Анцәа дишеит, аԥсабара ус дашеит. Ҳәарада. Аҩны шәтәазар ҳәа адунеи аҿы аҩны ҳтәоуп, Анцәа ҳихьчеит, ҳаҩны ҳахьчеит, уигьы ҳхәыцуеит зегьы, ус ами? Ауаажәлар реилазаара маҷк дацәыхаран ауаҩы ихы дазынхеит, иаҳҳәап. Ҭаацәа дырзынхеит, дхәыцуеит. Иҟаиҵари, еибашьраны, еибашьрам, иаҳҳәап. Ус нас, амҟәыл каҳаит ҳәагьы узҳәом. Аха егьымариам. Азаҵәрагьы иацәшәогьы дубап. Аха ауаҩы дхәыцуеит, ус ами? Ибзиан дхәыцыр, ҽеишәа дхәыцыр, изеиӷьхо, изеицәахома, мамоу? Иҽеиҿикаауеит, ихы еиҿикаауеит, иҭаацәа еиҿикаауеит, илшо дазхәыцуеит, илымшо дазхәыцуеит. Амц дныҟәнагаӡом. Ас еиԥш акризис аамҭа иану ашәшьыра аамҭаҿы ауаҩы мцыла дзынхаӡом. Ихы дақәгәыӷроуп, Анцәа диқәгәыӷроуп. Зда ԥсыхәа амам ала иҽеиҿикаароуп. Уи аинерциалашәа ицоит макьана. Нас ара уажәраанӡа ирҳәан еиԥш, ҳаԥсабара шышьақәгылоу ҳагеи ҳашьхеи ҳмаҷреи, аҩныҵҟатә леишәагьы уҳәа, ицәгьамкәа ҳаауеит Анцәа имчала. Уи иахалагьы ҟамлеит, нас иахылаԥшуа аҳәынҭқарраҿы уҳәа, ани ари ҳажәлар ҟәышра, иахьа уажәраанӡа абас ҳабзиан ҳааиуеит. Ишыдыдуа ақәа ауам, шырҳәо еиԥш. Лао Цзы имҳәеи, аӡы леиуазар ихыҵны уаазыԥшы изаанӡа, иҳәеит. Нас ҳааԥшып, ажәлар зегьы ирыхьуа ҳахьып. Ажәлар абзиа рԥеиԥшзар адунеи, ҳаргьы ҳԥеиԥшхап. Уаӷеимшхара, Анцәа цәгьара ҟаумҵан. Ауаа ҟәышқәа зегьы-зегьы убри алацәажәоит. Ҳаргьы уахатәи иаԥшьыжәгаз ацәажәара, нас аҷкәынцәа ара инарҵаулан ихәыцуа ргәаанагара рҳәеит. Ари иҵегь иацҵатәуп, избанзар адунеи аҿы имҩаԥысуа апроцесс изакәыҵәҟьоу ашьаҭа ахьыҵоу. Имааноума, даҽакума, даҽакума, ԥсабарала ицәырҵроума, зжәаҿкыла, цәгьахәыцрала иӡбоума, изакәу, нас иаламцәажәо еиуеиԥшымкәа агәаанагарақәа ами, ҳара ҳажәларгьы, ҳҟәышқәа, ҳҵарауаа, ҳекспертцәа, ҳфилософцәа, ҳсоциологцәа, ҳполитологцәа, убарҭ зегьы-зегьы рыхшыҩ хәшьарас иарҭо ҳазҭагылоу аамҭа ажәлар ираҳалароуп. Ажәлар азыҟаҵалатәуп, иааркьаҿны. Уажә сара хәыҷык адемагогиахь сагазар ҟалап, аха ус акәымкәа, Абас хықәҵарак рыҭалатәуп, қәырԥшыгак рыҭалатәуп. Усҵәҟьа ҳзыцәшәо анцәа умҳәан, ԥхарак ҟалап, нас адгьылқәа аарыхра. Измоу аҩыза алшара ихы, идгьыл хәыҷы ихы иаирхәароуп убри. Аибашьра анцозгьы ажәлар рыԥсы ианақәыԥш рҽеиҿырымкааи, аӡәы узиқәгәыӷуеи, раԥхьа ухы уақәгәыӷ. Ухы уахә. Нас аҩыза дҟалап, ақәла дҟалап, анцәа дыҟоуп, зегь ҟалоит. Ҳара ҳхы ҳақәгәыӷроуп, ҳахшыҩ еилаҳҵароуп, нас алашара ҟалоит, цәырҵуеит уи алашарагьы. Ихараӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Саҭамыз, ҭабуп. Аҟазацәа адунеи аҿы абри аамҭа рхы иадырхәеит иҿыцу аартрақәак рыҟаҵаразы, мамзаргьы џьара усумҭақәак рыԥҵаразы. Сазымҵаар сылшаӡом, хаҭала шәара абри аамҭа шәхы ишԥашәырхәеи? Саргьы дара Аҟәа сынхо, дгьыл хәыҷык сымоуп, уигь сықәаарыхуеит. Аџьықәреи ласҵахьеит, акаԥсатәқәагьы ҟасҵақәахьоуп, снышәаԥшьгьы скуп, ҳәарада. Схәыҷқәагьы сырхылаԥшуеит, сҭаацәа ныҟәызгоит, сгәыӷуеит, ҳаихоит ҳәа ҳшьақәгылоуп. Агәҭахәыцра цоит ҩныҵҟала апроцесс иӷәӷәаны, аҽеиҿкаара, внутренняя инженерия ҳәа Садхгәыр дызҿу абри апроцесс иамҽханакит адунеи. Ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп рымҳәо, ауаҩы хәыҷык акы аниқәыӷәӷәо, даҽакала дхәыцуеит. Дызлацәцаша, излеиӷьхаша алашара дашьцылоуп. Дашьцылоит, алашара данамҽханаклак, аниԥшаарц дашьҭалоуп. Убри аҟынтәи ҳара аԥсуа жәлар ҳқыҭақәа ауп, ҳашьха ауп, рынцәа даҳмырҵәуоуп, ҳхы ҳахәоуп. Нас иҟало аабап, ҳәасҳәахуеит, адунеи зегьы иаҳԥеиԥшу ҳаргьы иаҳԥеиԥшхап. Аԥсны ари атуризми ақыҭанхамҩа ахырхарҭеи рыла ибеиоу тәылоуп ҳәа ҳҳәоит есымшагьы. Издыруада, абри атуризм аганахьала хәыҷык ҳамчқәа кәадахазар, уажәы иҟоу аҭагылазаашьа инамаданы ақыҭанхамҩа аганахьала ҳамчқәа ааҳарԥшыртә еиԥш аамҭа ҳҭагылазар? Шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп абри азҵаарала, Бесалом Алықьса-иԥа. Иаама абри аамҭа ақыҭанхамҩа азыгьежьра? Ҳарԥшырц еиԥш ҳазыҟаҵаӡам иахьа. Са ишәасҳәоит, нас, ҿырԥшыганы ацифрақәа, абри аурыс ҳәынҭқарра ҳанаҵанакуаз, аҳ Николаи даныҟаз, 1918 шықәса рзы, усҟан атракторқәагьы ыҟаӡамызт, акагьы ыҟаӡамызт, ацәмаҭәа ахьӡын, агәаҭангьы уи заҟаӡамызт, зҿы наҳәы-ааҳәуаз. Аԥсны иаадрыхуан 60 000 гектар аџьықәреи. 2000, ҳазҭоу иарбан, зежәми, абри 2000 шықәса, 2002 рзы ҳа ҳанҭалаз, Аԥсны иаадрыхуан 25 000 гектар аџьықәреи. Ҵыԥх, сгәаанагарала, 5000 гектар. Арахь атракторқәа ҳамоуп, агьи ҳамоуп, аха абри амыруга иахәҭоу зегьынтәарак, ҳҳәап, уажәы алаҵага ҳамам. Аԥш ҟауҵозар, ирман даҽакала азнеишьа ауп. Иахьа ҳазыҟаҵаӡам абри, иахьатәи иҟалаз ахҭыс аҟны уажәы ҳҳәап, абзиара зыҟала адмерен ҳәашьа, ацәқәа имамзар, ауӷә имамзар, иӷьатамақәа ыҟамзар дызлацәаӷәои? Днеин ақыҭа аҟны дықәтәом адгьыл. Амыруга имазароуп. Ауаҩы атехника дашьцылеит. Жәдыруеит, нас, аколхоз анхаҩы цқьа иҟаз, анхаҩы хақәа. Шьҭихуеит, уажәа аколхоз абаҳала ихы изныҟәгаӡом, иҭаацәагьы изныҟәгаӡом. Уи иара иаҳа глобалла иаҳҳәозар, аха абри ахьышьҭра азыгьежьра, аҭаацәара. Ҳақәлароуп азыгьежьра, ҳҽазыҟаҳҵароуп, даҽакала ҳазнеироуп. Ари шабалак акәымкәа, ҳа ҳзықәгәыӷуа ҳаман, усгьы аԥара ҳарҭон, иаауан, убри аԥара аныхра ҳаҿын, убри аԥара амаҵ ҳуан, хара ҳа ҳекономика, ҳҭагылазаашьа ҳазхәыцӡомызт. Ауаҩы дасу, анхаҩы иахьыҟоу, дгьылк имазар, абри ақыҭа иалҵыз, убригь дхьыԥшымх дҟаларц азыҳәан ихы дахәароуп, еиҿикаароуп, убра ихатәа аԥшгьы имазароуп, зегьы имазароуп, избанзар ари иахьатәи, уаҵәтәи амш шаҟало аӡәгьы издырӡом. Ухы уақәгәыӷырц уҭахызар, ухы мацара уаҳа узықәгәыӷуа уаҩ дымаӡам, ухы уақәгәыӷуазароуп, аха иахьа хәыҷык абри азнеишьа ԥсахтәуп, ауаҩгьы ицхраатәуп, мҩак дықәҵатәуп, иҵаҳәатәуп, уи иҟаҵо рацәоуп уажә, нас уи алацәажәара ҳзалагаӡом. Атуризм ҳәа ҳазҿугьы уи аекономика убриаҟара шьҭнахуашәа ҳалацәажәоит, аха уи ԥыҭҩык ауаа рхы ныҟәнагоит, асезон аныҟоу атуризм ҳамоуп, 100 мышкы, 100 мыш шықәсык, 275 шықәса акагь ҟарҵаӡом. Уигьы атуризмгьы сезон ахырхарҭа амоуп. Ҳа ҳҟны ҳҳәап уажәы аекономика уазхәыцуазар, ну, иҟоу иахьа уигь сезонуп ҳҳәап, абри аӡқәеи аҩқәеи ҭзыжьуа азауад, убри аус руеит, ауараш зыжьуа азауад аус руеит, уигь сезонуп, сезон ус руеит. Абри аекономика ҳҳәап, уақәгәыӷны абас ицартә еиԥш, аҽаԥсахыртә еиԥш, ишԥасҳәари, аӡын зегьы рҭагылазаашьа хьанҭоуп. Ақыҭанхамҩа аганахьала уазхәыцуазар, са шәасҳәап нас ацифра, гектарк амандарин аҟынтәи иҭыргоит аҽырҩа тоннаки бжаки. Ари вообще иаԥсаӡам, ари акультура аныҟәгара. Ҳҳәап, аҳәынҭқарра 70 тонна еиҵаны, 50 тонна еиҵаны гектарк иҭнажьуазар, уи иаԥсам ҳәа ирыԥхьаӡоит. Тоннаки бжаки узҭо ари закә ақыҭанхамҩагь уигь ԥсахтәуп, уигь ҟаҵатәуп, иацхыраатәуп, аҵлагь ажәит, аҵлагь рҿыцтәуп. Иахьа ҳа ҳазыҟаҵаӡам, иахьа аҭагылазаашьа, аиаша шәасҳәап, даара уаҵә сахьахәаԥшуа, даара уацәшәартә иҟоуп аекономика аганахьала. Ажәлар уажәы арҵаҩцәа аԥара рыҭатәуп, аҳақьымцәа, ачиновникцәа аԥара рыҭатәуп, арҭ зегь тәоуп, акагь ҟарҵаӡом, арҭ зегь ныҟәгатәуп. Иҳамоума убри рзы амчҳара? Иҳалшома убри рзы аҟаҵара? Убри азыҳәан ауаа, ҳара иҳамоу шәасҳәап, гхас ауаа ргама рацәажәара хәыҷык иҳагуп. Ҳара цифра ԥшӡақәа ҳҳәоит, ацифра дуқәа ҳҳәоит, аха аҵакы ҳҳәап, уажәы иҳамоуп абиуџьет 12 миллион аума, 10 миллионк. 12 миллион иахьатәи 5 миллионки 10 шықәса рышьҭахь иакоуп. Усҟан 10 миллионк, 5 миллионк ыҟан, ҳҳәап, 200 миллион доллар ҳҳәап. Иахьагьы иҟоуп амиллиардқәа иахьа иугозар. Иахьа иҟоуп 10, еиҟарахеит. Избанзар, уазхәыцыр, аекономика цқьалареи ацифра дуқәа рыла акәым, ҳахьгылаз ҳауп. 10 шықәса рышьҭахь ҳахьаацу убра ҳауп, ԥхьа ҳзымцаӡеит. Иахьа ари зегь аиҿкаара, нас ауаҩы, абри нас, ишԥашәасҳәари, иаартны ҳҭагылазаашьа ҳәатәуп, ауаҩы думжьароуп, акагьы дақәумыргәыӷзароуп, зынӡа игәгьы ҭумҟьароуп, акагь ҟалаӡом ҳәа, аха ауаҩы лабҿаба иаҳәатәуп, аргама иаҳәатәуп, иҟоу аҭагылазаашьа, абри шыхьанҭоу зегьы ҳаидгыланы, хәыҷы-хәыҷла, шьаҿа-шьаҿала ԥхьаҟа ҳашцаша. Иахьа уажә иаҳҳәап, сара ақыҭан садҳәалоуп, нас аԥшгьы ласҵоит, арасагьы аарысрыхуеит, акы саҿуп. Аха амасла ҭаҭатәуп атрактор. Ма амаҟа изырҵәиуа ԥҵәеит, иабаасхәо, зегь ашәа ркуп, аус злаҳуеи? Ари абылтәы зҭиуа азин имоуп аусура, егьи азин имаӡам. Ну, ара иазхәыцтәуп, ари зегь еиҟараны уазнеир, еилых, хазы-хазы зегьы ирызнеитәуп. Уи хәыҷык ацзар азин суҭома, уажәахьала иԥысҟо? Ҳәарада, абри уара иудыруа темоуп ибзианы, абри узлацәажәо иаҳараӡакгьы аекономика, нас ақыҭа бзазаратәы кырынтә уалацәажәахьеит. Ибзиан, даара уагьазнеиуеит. Ҳәарада, уи ари акризис алҵшьа, ҳара акы, уара ҩба удыруазар, сара акы здыруеит, уара хԥа удыруеит, уара ԥшьба удыруеит. Уи егьырҭ аҳәынҭқаррагьы урҭ шәкы зқьы рдыруеит, ҳәарада. Урҭ иазыҟаҵазар акәхап, абри зда ԥсыхәа амам ала, абри уара узлацәажәо аганахьала ақыҭанхамҩа ашьҭыхра азҵаара цәырҵуеит абыржәы. Ҳәарада, урҭгьы шьаҿақәак ҟарҵозар акәхап, хымԥада, хымԥада. Сақәгәыӷуеит сара ус иҟалап ҳәа, уа, жәаҳәарада. Зда ԥсыхәа амам ала акы ицәаӷәатәуп ажәлар, ақыҭанхамҩа ирыцхраатәуп, анхаҩы ицхраатәуп, игәы шьҭыхтәуп. Хымԥада ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Ҳақәшаҳаҭуп зегьы. Адунеи аҿы иара иӷәӷәаҟацаӡа зшьапы иқәгылоу аҳәынҭқаррақәагьы ари иҟалаз аҭагылазаашьа жәаҳәарада аԥырхага ду рнаҭеит, аекономика аганахьалагьы жәаҳәарада аиҵахарақәа даараӡа ирацәоуп. Ҳаргьы ҳныԥшыр залшомызт, жәаҳәарада иаҳныԥшит. Абри иуадаҩу аамҭа иақәшәеит иара абри аҳәынҭқарраҿы аполитикатә ԥсҭазаара, аполитикатә, шԥарҳәо, иара аполитикаҿ даҽа шьаҿак аҟаҵара, аҳәынҭқарра ахадара аҽаԥсахит, уажәы иуадаҩу аамҭазы раԥхьаӡатәи ашьаҿақәа рыҟаҵара ус имариаӡам. Шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп. Абри раԥхьаӡатәи ашьаҿаҿы аиҳабыра рхы иадырхәаша астратегиа зеиԥшразарц ахәҭои? Ишԥалҵтәу иахьатәи аамҭазы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа? Беслан Алықьса-иԥа, шәа шәыла ҳалагар сҭахуп абри азҵаара аҭак аҟаҵара. Ишыгәшәымбои, абри аполитикатә, економикатә, асоциалтә кризис адунеи аҿы иамҽаханы ианыҟалалакгьы, абри еиԥш ареформақәа, стратегиак уаԥхьа, астратегиақәа убас ҳаԥхьаҟа иӷәӷәаӡаны, инышьҭаҵаны имҩаԥаҳгоит ҳҳәар даараӡагьы ицәгьоуп. Избан акәзар, ари ишәасҳәахуеит, џьарак ари иаалырҟьаны адунеитә кризис иҟалаз ауп. Ари уи уамашәа иубаратәы сара ишәасҳәахуеит, шәаргьы ижәдыруеит. Ҳара иахьатәи ҳҭоурых аҿы ари еиԥш ҟамлаӡацт ахҭыс. Ас еиԥш ианыҟалагьы, планқәак рымазар, иҳәап, аҳәынҭқаррақәа, амилаҭ ҳәынҭқаррақәа ареформақәа мҩаԥыргаразы, планқәак рымазар, астратегиақәак еиқәыршәаны ирымазҭгьы, рызегь хыбгалеит. Избан акәзар, иаакәыршаны иҳақәҳаит абри иҟалаз ачымазара иахҟьаны иҟалаз арыцҳара дуӡӡақәа. Иарбан имҩаԥгатәу абас еиԥш иҟоу закәытә стратегиақәоу иарбану? Сара ишшәасҳәац, џьарак еиҭасҳәахыр сҭахуп. Аԥсны азын, ҳара Аԥсны ҳзлацәажәо раԥхьа игыланы имҩаԥгатәу абас еиԥш аполитика, са сгәанала, ахеиқәырхара хымз, ԥшьымз, хәымз аҿынӡа. Иаалырҟьаны ҳарҭ ачымазара иҳалам ҳараӡәы. Убас иҟамлааит, ҟоҳ ҳҳәаны, аӡәгьы ақәҿимҭуа аҳәынҭқаррақәа рҿы иҟоу ҳара арыцҳара ҳақәымшәаратәы. Иҭасҳәахуеит иарагьы Аԥсны, иара агеополитикатә ҭагылазаашьа убас иҟоуп, иманшәаланы. Ладала ҳахьчоуп, ҩадала ҳахьчоуп, аҩадарала, зегь рыла ҳахьчаны ҳауп ҳара, иакәымкәа шьаҿак ҟаҵаны арыцҳара ҳақәмыршәааит. Абри ауп раԥхьа ирыдзгыло. Убри аганахьала, иахьа инеиз аҳәынҭқарраҿы, џьара ганкахьала уахәаԥшуазар, еилукааратә иҟоуп изықәшәаз арыцҳара ду, иашаҵәҟьаны, избан акәзар, ишәасҳәахуеит, ара шьаҿак ииашоуп ҳәа, абри ҟаиҵароуп ҳәа унеины акгьы узеиҳәаӡом. Уи акы. Иҩбахаз, шьаҿак ус иҟаҵоу рыцҳарақәак иҿгыланы акыр ҟалоит. Ара зегь шәаны изаӡаны абас иҟаҵаны, убас еиԥш аполитика мҩаԥгатәуп. Уи аганахьала абри шәа ишәҳәаз астратегиа, ҳаԥхьа ареформақәа, аполитика изкума, асоциалтә ԥсҭазаара, абзазара изкума, аекономика изкума, макьана уи хәыҷык наҟ инаскьаганы иҟаҵатәуп. Абри ашықәс нҵәаанӡа. Нас ҳаԥхьаҟа иҭышәынтәалан иҟара аԥсҭазаара. Насгьы ҳазыхынҳәуеит абарҭ иҟақәаз рызегьы, апроцессқәа рызегьы. Даҽакала аихәаԥшра ҟалар ҟалоит иара Урыстәылатәи Аԥсни реилазыҟазаашьа. Дара аҳәынҭқаррақәа егьырҭ иҟоу даҽакала иахәаԥшыр ҟалоит иара адунеитә еиҿкаара аформақәа ус иамоу. Ижәымбаӡои, зегьы ирҳәоит, аԥасатәи адунеи ахь уашьҭахь уаҳа ҳгьежьӡом рҳәеит. Закәытә формақәа абри еиҿкаарас иаанахәо арбан, аҳәынҭқарра дуӡӡақәа рхы шԥамҩаԥырго? Убарҭ рызегь ҳарҭ иахьа зегьы ҳархьыԥшуп. Иҟоу жәымбои, Аԥсны социалла, економикала, бзазарала, зегь рыла ихьыԥшу ҳәынҭқарроуп иахьа. Ҳара абарҭ иаҳҳәо асуверентә республика ҳәа, уи макьана декларациоуп. Уи макьана имҵӡакәа ҳәа усоуп ишыҟоу, абри арыцҳара иҟалаз иаҳнарбеит даҽа хымз-ԥшьымз, абри шышәҳәаз еиԥш, џьара иҵәахны, акы аацәырганы ҳхы мҩаԥаҳгаратәы убас иаацәырганы ҳзыҟамҵаӡеит. Уи зыхҟьаз зегьы ҳамлацәажәап, аха ишьҭасҳәахоит, иахьа хымз, ԥшьымз, хәымз рҿынӡа ахыхьчара аҭахуп. Рыцҳарак иакәымкәа ҟаҵаны Аԥсны иалаҳамгалап. Ҭабуп. Гиви Гьаргь-иԥа, шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп абри азҵаара аганахьала. Еилкаауп, иахьатәи аамҭазы нас аҭагылазаашьа уадаҩуп, уаанӡа исҳәахьеит сара, аха уи аҭагылазаашьа иалырҟьаны иҟалаз ауп аҭагылазаашьа, уи зхароу ҳәа уажәы ара аӡәгьы дузыԥшааӡом. Аха са сгәы иаанагоит, иахьа, нас, зехьынџьара адунеи аҟны ахәыцшьа аҽаԥсахуеит, рхымҩаԥгашьа аҽаԥсахуеит, ҳаргьы ҳара ҳаҩныҵҟа иара ажәларгьы рхымҩаԥгашьа маҷ-маҷ аҽаԥсахра иалагоит, иубоит уи. Иаҳҳәап, уажәы амчра, аҳәынҭқарра амчра атәы, урҭ иахьа ҿыц шьаҿақәа ҟарҵароуп. Ҿыц шьаҿақәа раԥхьаӡа иҟаҳҵаша убри ажәлар еиднакылартә. Избан изысҳәа еиднакылартә? Избанзар, иахьа ажәлар рҟынтәи ачҳара аҭахуп. Ҳа ҳҟынтәи, ҳазегьы ҳҟынтәи ачҳара аҭахуп. Ачҳара иаанаго абри иҟоу аҭагылазаашьа ҳа ҳхала иҳамхәыцӡеит, иара иааит, убыс иҟоуп адунеи аҟны, убри азын иҳачҳароуп, Беслан ишиҳәаз еиԥш, мызкы, ҩымз, хымз, ԥшьымз, хәымз роума ачҳара. Ачҳара иаанаго уи аекономикатә ус, асоциалтә ус, еиуеиԥшым егьырҭ ахырхарҭақәа рҟны, аха раԥхьаӡа акәны ҳара ажәлар агәра гоз, ажәлар агәра гароуп аҳәынҭқарра амчра. Убри азын агәрагарақәа аныҟоу, усҟан абри ачҳарақәагьы иаҳа имарианы ицоит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Убри азын иахьа амчрахь иааз ирымоуп алшара, абра еизганы ауаа еилызкаауа, иаҳа еиӷьны, уажәы нас иҟоуп иара, уажәы аҭагылазаашьақәа шыҟоу ала, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рахь инеиуеит аҿыцуаа. Нас уи аполитика иадҳәалоуп, усоуп ишаау. Убрагьы инеиуа, изеиԥшроу, рхәыцшьа, рԥышәа, убри зегьы ажәлар ианырбалак, абарҭ шаҟа ибзиоу, абарҭ роуп изылшо ҳәа, убысҟан иаҳа агәрагара роуеит аҳәынҭқарра аганахьала ажәлар рҟынтәи. Уи зегь раасҭа ихадоуп иахьатәи аамҭазы, абни ауадаҩрақәа анаау, агәра мгароуп еиҳараӡак аҵыхәахь узго, агәрагара иагьа уадаҩзаргьы ԥхьаҟа уагоит. Уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, уи усгьы ҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, иара аекономика ашьҭыхра азынгьы еиуеиԥшым агәыԥқәа еиҿкаатәуп, аҳәынҭқарратә мчы аҟынтәи, аусҭкылаҩцәа рҟынтәи, уагьы иазхәыцтәуп иҟаҵатәу. Иҟаҵатәу иахьатәи ашьаҿақәа, иарбан шьаҿоу, абри ашьаҿақәа зегь зыдҳәалоу, абри иахьа иара абиуџьетгьы иамоу асоциалтә ақәыӷәӷәареи, иара аусҭкылаҩцәагьы даргьы ирымоу рықәыӷәӷәареи, убырҭ абри рыкапан еиҟараны иҟалартә, ауалафахәыгьы шәатәуп, еилаҳкаауеит, аха аусҭкылаҩцәагьы даргьы рџьабаа ирымоу русура узаанкылаӡом, убри акаҟны ҳнеироуп. Гәыԥ еицырзеиԥшу гәыԥқәа еиҿкааны џьара акаҟны инеиуеит. Уи ҩба. Ахԥатәи. Ҳара иахьатәи абри аҭагылазаашьа иуадаҩу ачымазара ихҟьаны иаҳнарбеит, ҳара ҳаҩныҵҟа ҳҳәынҭқарраҟны ҳара еиуеиԥшым, иаҳҳәап, уажәы уаанӡа ҳаззымхәыцуаз азҵаарақәа уажәы ицәырҵуеит. Егьырҭ атәылақәа ирымоуп рхы зларыхьчо ацынхәра. Иҵәахны ирымоуп. Ус ауми? Аӡәы хьы имоуп, даҽаӡәы анефть имоуп, даҽаӡәы даҽакы имоуп, амал имоуп, аԥара имоуп, иҵәахны имоуп. Ҳара ҳаԥсҭазаараҟны азҵаараны ицәырҵит иахьа афатә шәарҭара. Ма шәарҭадара. Вот уи акны ицәырҵуеит, иаразнак уажәы ицәырҵуеит. Убри афатә шәарҭара аҟны уа еиуеиԥшым аусура, ақыҭанхамҩа аусура ҟалоит. Иадҳәалоуп усгьы ҳара ҳҟны. Убри азын, вот, ҳагәыламлакәан иаҳҳәозар, ҿыц зҵаарақәа цәырҵуеит, убырҭ ҿыц зҵаарақәа ицәырҵуаз атәы иахьа ԥҟарақәа ҿыцқәа ҳара иаҳхәыцроуп. Ахшыҩқәа зегьы еилаҵаны, ишахәҭоу наукала азнеины, иҳамоу аԥышәа ҳазхәыцны, иҟаз ауадаҩрақәагьы ҳазыхәаԥшны, ҳара ҿыц теориа, концепциалоума, џьара акы ҳхәыцны, ԥҟара ҿыцла ҳазнеироуп. Сгәы иаанагоит, усҟан ишысҳәаз акы, ҩба, хԥала, убысҟан абри иҳамоу аҭагылазаашьа уадаҩ ҳеиӷьны ҳҭыҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп, Амиран Сардион-иԥа, акы ацышәҵар шәҭахын. Аиҳабыра, нас, уажәы изҭагылоу, ихәыцуа дарбанызаалакгьы, нас, еиликаауеит абри аҭагылазаашьа. Ламыс змоу дарбанызаалакгьы ныӡбарак ҟаиҵоит ҳәа сгәы иаанагаӡом. Ус схәыцуеит. Ҭабуп. Иаҳҳәап, Џьефферсон Томас, ахԥатәи Америкатәи апрезидент, ус иҳәон: ауаҩы игәцаракра, ауаҩы ихӡыӡаара еиҳау ус ыҟаӡам аиҳабыра рзыҳәан ҳәа. Нас даҽакгьы иҳәон: Анцәа данизхәыцлак, санизхәыцуа, Анцәа илшара, имч, идура, стәыла саназхәыцлак, сцәа сҭаӡыӡоит ҳәа убыс иҳәон. Анцәагь дхеиҵон, ижәларгьы дрыхӡыӡаауан. Уи аҩыза алшара аҟоуп, иҟоуп, хымԥада, убыс еимадара ҟалароуп, ажәлари аиҳабыреи акны иҟалароуп, рыхшыҩ анаиларҵалак, нас уи алҵшьагь ҟалоит, маншәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҭабуп. Абесалом Алықьса-иԥа, абраҟа Гиви Гьаргь-иԥа хыхь иазгәеиҭеит, агәрагара, агәреибагара аныҟала, аҳәынҭқарра ахадарагьы, иаҳҳәап, аусҭкылаҩцәагьы, ажәлари дареи рыбжьара усҟан аҭагылазаашьа ҽакала иҟалоит, иара абри аҭагылазаашьа алҵрагьы еиҳа имариахоит ҳәа. Шәа шәахь исымоуп азҵаара, аусҭкылаҩык иаҳасабала. Аиҳабыра аҟынтәи иарбан шьаҿоу иҟарҵараны иҟоу, иаҳҳәап, иахьатәи аамҭазы аусҭкылаҩцәа агәрагара роурц азы? Гиви ииҳәаз даара исгәаԥхеит. Убри хада изҵаароуп, аиаша иҳәеит, агәреибагара ахьыҟам, акагь зыӷьаҵәыҵәӡом, акагь зыҟалаӡом. Убри азыҳәан ииҳәаз сазыразуп, агәреибагара ҟаларц азыҳәаны, ауаҩы иахьа ижәдыруеит, нас ҳа ҳазышьцылахьоуп, аха иахьа аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Адунеи зегьы аҽаԥсахит, ҳаргьы азнеишьа аҽаҳамԥсахыр, ари ҳаҩызахоит, мызгәыҭк кны аӷба аанызкылоз ҳаҩызахоит, иаҳзаанкылаӡом, аԥсҭазаара ҳачалтәны ицоит. Абри ҳа ҳазнеишьа азыҳаԥсахроуп, ҳҽазыҟаҳҵароуп иоуп. Иахьа, нас, уажәы зегьы ирҳәеит, саргьы, нас, аиҳабыра иҳауз, премиер иоума, президент иоума, ари дынцәахшаӡам, дԥеҳамбарӡам. Уи дуаҩуп ҳа ҳаиԥш. Уи акагьы изыҟаҵаӡом, иҟазҵо ҳара ҳауп. Дҵас имоу аиҳабыра, аиҳабыра уҳәозар, ишԥашәасҳәари, модераторуп. Аиҳабыра иҳәо иҟаиҵароуп, аҩыза ақәҵақәа рыдыркылароуп, ауаа аусура дырманшәалартә, аус зуша ҳа ҳауп, урҭ аус зырзуӡом. Ҳара ашәах иаҳшәало аҳәынҭқарра ныҟәыргароуп, апенсиа ршәароуп, ачмазаҩ дырбароуп. Иахьа иҟоу аҭагылазаашьа даара ихьанҭоуп. Зегь раԥхьаӡа агәреибага ҟаларц азыҳәан ауаҩы, анхаҩы даара дҟәыӷоуп. Ргәы иаанаго аԥсуа нхаҩы даара иҟәыӷоу уаҩуп, даара хара ихәыцуа уаҩуп. Уи цәыргаӡам уиаҟара, аха даара уаҩы ӷәӷәоуп. Ихәыцра даара иҵаулоуп, еилкаара ҳаракуп. Убри азыҳәаны ажәлар пату рықәаҳҵароуп. Иахьа аӡәы аҭыԥ ирҭазар, ирдыруазароуп, абри ахаҵа аӡәы диҩызоуп, аӡәы диуоуп, ма иџьабаа рацәоуп ҳәа анакәым, иԥышәара, иҵара, идырра. Еибакапануама иҭыԥ ирҭази иареи? Абри аныҟамла, агәреибагара ҟалаӡом. Еиҭахгьы даҽа гәыԥк рҽеизганы иазыԥшуа иалагоит, абарҭ рҭагылазаашьа анеицәахо, ҳара ҳнеины урҭ ықәцан рҭыԥ анбаҳго ҳәа. Абри зегь раԥхьа игылаз зҵаара дууп. Иахьа абиуџьет 10 мааноуп, иара ҳаԥсуажәаӡам, секвестирование ҳәа ҿаасҭак ҳадыргылар рҳәоит, изакәу рацәак иаҳзымдыруазар ҟалап, аха еиҭоугозар, ирмарианы иуҳәозар, абиуџьет аларҟәра. Абиуџьет анылаҳарҟәо, рхаҵкы сааҭ, уаа бзиоуп, аха ачиновникцәа рхыԥхьаӡарагь ларҟәтәуп. Излықәтәоу амашьынақәа рхыԥхьаӡара ларҟәтәуп. Инырхуа абензин ларҟәтәуп. Ари уи ааныжьны, ари лагьы аларҟәра алагара ҳҳәап, уи иашахаӡом. Убри азыҳәан иахьа аҭагылазаашьа иҟоу иацтәи уажәраанӡа иҟоу еиԥшӡам. Иахьа ҿыцны иазнеитәуп, ҿыцны иазхәыцтәуп, иахьынӡалшо зегьынтәарак рмаҷтәуп. Ҳҳәап, абри ҳамоу аппарат, госаппарат ҳәа ҳзышьҭоу, да, аҳәынҭқарра даара ирацәоуп, даара ихьанҭоуп. Уи изы економика ҳамаӡам, ҳа убырҭ ныҟәаҳгартә еиԥш. Иахьа уажәраанӡа ҳзықәгәыӷуа, жәдыруеит, атәым ҳәынҭқарроуп, аха уаҵәы уа аҭагылазаашьа иҟало ҳаздырӡом. Ҳхы ҳазныҟәгома нас ҳара? Ишԥаҟало ҳҭагылазаашьа? Убри азыҳәаны даара иазхәыцны, даара ирыӷәӷәаны, уи мариаӡам. Ижәдыруеит, ҳполитика, акультура шыҟоу ижәдыруеит, шыҟоу, аха ирылшома, абри рылшар, абри рзеиҿкаар, убысҟаны агәреибага ҟалоит, ԥхьаҟагьы ҳцоит. Даҽакала иазнеир, ну, иҟалац, ҳазхьчылахьоуп, сеидру шьҭа. Аха сгәы иаанагоит, абриаҟара аԥышәара иарымоу, абриаҟара ирбахьоу, дасу дарбанзаалак иахьидыргалакгьы, даара аҭакԥхықәра шеиҳараку идыруазароуп иахьатәи аҭагылазаашьа. Аиаша умҩа арлашо. А? Аиаша умҩа арлашо. Аиаша умҩа арлашоит, иашоуп. Иахьа аӡәы днеиуазар, ҳҳәап, иус аӡбара, ихатә ус аӡбара, акымзар акагьы алҵуам. Убри изы аҭагылазаашьа ыҟоуп. Иахьа гәык-ԥсыкала ауаҩы ижәлар рымаҵ иуроуп. Ихы иагырханы абас даже иаҳҳәап, ҩымызгьы хьымызгьы алафахәы имоуазаргьы аус иуроуп. Абас дазыҟаҵазар, абас дазнеиуазар, ихаҵкы сцеит, ирҭаат аҭыԥ, идикылаат, ажәларгьы пату иқәырҵоит, ажәларгьы зегь рычҳауеит, ирычҳауазар. Аха ажәлар гәаҟуа, уара, қьаф ууа ус иалҵӡом. Иаартны ирацәажәалатәуп. Иаартны ирацәажәатәуп, аргама ирацәажәатәуп. Ишыҟоу шәасҳәап, абри ацифрақәа вообще аҩсҭаа итәуп, маанала иааурԥшуеит ацифрақәа зегьы. Абри, нас, аамҭа ҳамоума? Иҳамоуп, еиҭа минуҭқәак, сааҭк ҵуеит аефир ахь ҳахәаԥшуеит. Абри схәыҷыз анкьа азы џьара саԥхьахан, ҷкәынак аҵара иҵеит, аҵара ду ҵаны дааит иқыҭаҟны. Аҵара ҵаны дааит, егьит, нас иаб дцәаӷәон, драшәозма, сыздырам, ицәқәагьы иоушьҭны дааины, иан дгәырӷьаҵәа, сыҷкәын аҵара ду иҵеит ҳәа, акәты изылшьит, илӡит, илырхиеит, рыцҳа, дтәоуп, да. Аб ус диазҵаауеит: «Баба, иуҵеи аҵарас?» иҳәан, «Са сфилософхеит», иҳәеит. «Ари закәи?» иҳәан, «Ну, афилософиа», иҳәеит, «алогика сҵеит сара, алогика», иҳәеит. «Ари логика закәи, баба?» иҳәеит, «ацәқәа раԥхьа ҳаргылома, иҵаҳкуама, ишԥа, мамоу», иҳәеит, «алогикала сара», иҳәеит, «агәра усыргоит, абра ҳаԥхьа кәтык акәым, ҩ-кәтык зны ишықәу», иҳәеит. Егьи анхаҩы, нас, анхаҩы ахаангьы дҟәыӷоуп, икәты аашьҭихын иаԥхьа иқәиҵеит, «Баба, ари акәты са исфоит, егьи уара иумаз», иҳәеит. Убри еиԥш ҳара логикала ҳажәлар ҳжьоит, ацифрақәа ҳарчуеит, иҟам ҳҳәоит, аиаша раҳәатәуп ауаа. Ауаа аиаша раҳҳәар, угәрагьы ргоит, иуҵагыло, иудгылоит. Иахьа, абри са игәасҭеит, абри ашәарҭара аныҟоу, ҳаԥсуа жәлар убриаҟара иҟәыӷаны рхы мҩаԥыргоит, иџьоушьаша. Иахьатәи рхы мҩаԥгашьа шәазхәыци? Абыржәшьҭа шәасҳәоит, амагазинқәа роума, егьи аашәыртәы, зегь дроуп, ауаа рхы еиҷаҳаны, еизныҟәоит, убри ишәарҭоу акагь ҟалаӡом. Ҳа ҳзыцәшәо ашәарҭа наҟынтәи иҭаргалар ҳәа ауп ҳзыцәшәо, ҳаҩнуҵҟа акымзарак агь ҳамаӡам. Ҳхымҩаԥгашьагь бзиоуп, аҭагылазаашьагь бзиоуп, Анцәа ду имчала. Убра акымзаҵәык џьарак иашамкәа иуҳәеит, ажәлар ҳжьоит ҳәа уажәа иалауршәит. Ажәлар узжьаӡом, ҳхоуп иаҳжьо. Ажәлар ахаан уаҩы изымжьаӡац. Сааҭк ҵуеит аефир аҿы ҳаҟоуижьҭеи, аха аҵыхәтәантәи азҵаара сымҭир сылшом, иара ишакәзаалакгьы, ҳазлалагаз уахатәи ҳефир, иахьатәи аамҭазы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа, иҟоу аԥкрақәа, урҭ ирыдҳәаланы ицәырҵуа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәагьы рыӡбахә ҳҳәеит, аха абри акриминогентә ҭагылазаашьа иара есымшагьы иеиуеиԥшым абас ахымҩаԥгашьақәа ирхылҿиаауа акоуп. Абри абжьарак, иаҳҳәап, аԥҟарақәа ирықәныҟәоз ҳтәыла ауааԥсыра реиҳараҩык шыҟазгьы, жәаҳәарада, иара џьармыкьоума, иахьакәзаалакгьы абри аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз, иаҳԥылоз ажәлар ҳанрызҵаауаз, аԥҟарақәа зеилажәгои ҳәа ҳазҵаара аҭак есымшагьы иԥшын. Уи ҳахшаракра рҿаҳҵароуп, ҳхы ҳамыхәар иахьазы иҳахәо уаҩ дыҟаӡам ҳәа азгәарҭон. Уи иаанагоз ҳҳәынҭқарра аҭаҵәахқәа амаӡам, аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуа улафахәы иоуазар, аџьармыкьаҿ аус зуа ус еиԥш алшара имаӡам, жәаҳәарада. Ауаҩы ихшаракра рҿеиҵартә еиԥш алшара анимоу, абраҟа ицәырҵуеит даҽа хымҩаԥгашьак. Иара ҳакриминогентә ҭагылазаашьа еиҳагьы зыруадаҩу ахымҩаԥгашьа. Анцәа иҳәаны, уаанӡа ҳамнеиаат, ҳҭагылазаашьа шыҟоу иҟаз еиӷьымхозар еицәамхаат, аха абри иреицәоу асценари аҟынӡа ҳнеир, иҟаҳҵар акәуи, ҳашԥалҵыр акәу абри аҭагылазаашьа? Беслан Алықьса-иԥа. Ишыҟоу жәымбои, абри иӷәӷәаӡаны асоциалтә кризисқәа аныҟалалакгьы, иахьабалакгьы аҳәынҭқаррақәа рҿы абри иӷәӷәаӡаны ас еиԥш ихы ианыҟалахьоу маҷхьоуп. Зынӡаск иадҳәаланы иҟоуп даҽакгьы, ацәгьарақәа рцәырҵыр аизҳара. Ус ҳҳәар ҟалоит, иаҳҳәоит, аԥсуа жәлар иӷәӷәаӡаны амилаҭ хдырра рымоуп ҳәа. Саргьы агәра згоит, убранӡа ирымоуп ҳәа, ацәгьоурақәа маҷхап ҳәа. Аха аҵыхәтәантәиинӡа ишԥаҟалаз аԥсҭазаара Аԥсны? Ацәгьоура маҷзу, иӷәӷәаны иҟазу? Са сгәанала, иӷәӷәаӡаны аҭыԥ амоуп Аԥсны. Иҟалаз арыцҳара инармаҷу иацнаҵо абри. Абригьы социалтә цәырҵран иҟалеит иахьа аԥсҭазаараҿы. Ишыҟоу жәымбои, имӡаӡакәа иаҳҳәап, амамзаара рацәаӡаны иаҳԥеиԥшуп ҳаԥхьаҟа абри ашықәсқәа рзы. Уажә даҽакы ирҳәозар ҟалап, иаҳҳәап, исыргәырӷьоит аԥсуа жәлар ҳәа, ирацәаӡаны шәылфахәы хымԥшьынтә иацлоит, аекономика ӷәӷәаны иацлоит. Зынӡаск иӷәӷәаӡаны ареформа мҩаԥаҳгоит, урҭ рызегьы наҟ инкажьтәуп. Идырны иҳамазароуп, иӷәӷәаӡаны, иара егьырҭ атәылақәагьы ирҳәоит, иӷәӷәаӡаны, убас ирмаҷӡаны, шәҭахрақәа зынӡаск ирмаҷӡаны, шәыԥсҭазаара еиҿышәкаала ҳәа. Насгьы абра даҽакгьы иаҳәатәуп, ииашаҵәҟьаны ацәгьарақәа рацәахоит, егьиуеит, аха ҳарҭ ажәларгьы ирацәаӡаны имцхәны, иара уаанӡагьы убас аҭыԥ аман, аполитикцәа ҳрықәгәыӷцәоит амцхә. Абри ҟаиҵароуп, абри ҟаиҵароуп, абри ҟаиҵароуп, дааны ҳуаҭырқәа ицәаӷәароуп, ҳамхәа ицәаӷәароуп ҳәа. Ишыҟоу жәымбои, дзусҭада аполитик ибзиаӡаны аус зуа, иара еиҳа ибзиаӡаны ҿырԥшыга ҳәа, уи имаҷӡаны, усоциалтә ԥсҭазаара еиҳа еиӷьны иҟазҵаз аӡә иоуп. Иара егьырҭ ҳәынҭқаррақәагьы убас ауп ишыҟоу. Ижәымбои, аполитика мцхәны аԥсҭазаара иалаҽны ианыҟоу, аҳәынҭқар иӷәӷәаӡаны уақәгәыӷуа, иара аусурагьы маҷхо иалагоит, иара аусура алеишәагьы маҷхо иалагоит. Убри аганахьала абарҭ рызегьы имаҷ-маҷны иҟалар, абарҭ арыцҳарақәа рызегьы, абри ишәҳәаз, абри арыцҳарақәа иамоу абарҭ ацәгьоурақәа имаҷхоит. Аха џьарагьы шәасҳәахуеит, зегьы ирҳәоит, иҭызҵаауа абри арыцҳара иҟалаз. Абри акризис иӷәӷәаны ианыҟалалакгьы, шәара ишәҳәаз абри акриминогентә ҭагылазаашьа иӷәӷәаӡаны ишазҳауа. Убри аганахьалагьы аиҳабыра ианиаз рҽазыҟарҵароуп. Ус ами ишырҳәаз, ҳара ҳаннеилакгьы, адыррагьы ҳамоуп, алшарагьы ҳамоуп аусушьа ҳәа. Иахьа иаадырԥшыроуп абарҭ рзегьы. Иацышәҵо ҳәа акрыҟоума абри атема? Иацҵар ҟалома? Абри џьара рыцҳарак аныҟоу, џьара иӷыӷкны акы аныҟоу, аспичка ацромырсроуп, абензин ақәымҭәароуп. Убра аԥсуара ҳамҳәо ҳара, нас алеишәа, азакәан, аԥсуа ҵас ҳәа абас аанда ларҟәшәа, аҳаракыра ларҟәшәа абас ҳанцәажәо, аԥсуара аҟарагьы алеишәа абаҟоу, аԥсуара аҟарагьы? Аԥсуара аҟарагьы, аԥсуа иаҟарагьы иџьбарада? Ахьӡи ахьымӡӷи здыруа. апату змоу, аламыс змоу, алеишәа ныҟәызго. Уи нас, иаҳҳәап, иумырблаҟьар, еиҟәшаны салахәмаруеит ҳәа уаламгар, уалагаргьы амцеиԥш џьара ихәыҵҟьо. Убыс сгәы иаанагоит сара, дхагамзар, деилагамзар, нас ахагацәа, аилагацәа шаҟаҩ ҟаларыда уеизгьы-уеизгьы, аԥсуара иннамкыло ҳәа аӡәгьы дааӡам. Ахаҵа ихаҵа ҳәа даами, убригьы уиацәажәар иаартны, абас, абас, абас ԥсуала уиацәажәар, убригь дазхәыцуеит, даанукыло. Амала иацәажәо уаҩы дыҟоуп, дыҟамкәа ҟалашьа амаӡам. Убригь дыԥшаатәуп. Амилаҭ институтқәа аус руроуп ҽеишәа. Аиҳабацәа ами, авторитетқәа ами, иага умҳәан, ахшыҩ еилаҵара иарбан ганзаалакгьы аҟәышра. Ара абас ибзиоу азҵаара шьҭыбхит, акриминогентә ҭагылазаашьа бымҳәеи. Нас ари уажәы аекономика, есымша аекономика ҳҳәоит, аха ацәгьоурақәа маҷхазаргьы, ацәгьоуцәа иҟаз аанхеит. Усоуми, усоуп ишыҟоу уи. Ус иҟалеит аҭагылазаашьа ҳа ҳҟны, нас еиҳараӡак ауаа аҩны ианаангыла, ацәгьоура аҟаҵара азын аҭагылазаашьа уадаҩхеит. Усоуп, нас, ԥыҭҩык ишырҳәо. Аха ацәгьоуцәа ишыҟац иҟоуп уажә иахьатәи аамҭазы аӡәгьы иҽимԥсахӡац. Убри азын иара ажәлар рҟныгьы агәыӷра рымоуп, уажәы нас ҿыц амчрахь иааз даҽакала иазнеиуеит абри азҵаара аҟны. Избанзар, уигьы аҵак ду амоуп иахьатәи аамҭазы абри азинхьчаратә усбарҭақәа, абри аҭагылазаашьа, ацәгьоура ҟамларц азын аҭагылазаашьа зеиԥшрахо, ацәгьоуцәа дара рҭыԥ ахь иқәызҵо, убри азҵаара иахьагьы иқәгылоуп. Уи аӡәгьы ихамышҭыц, убри азын убригьы ишахәҭоу иазнеитәуп, са сгәы иаанагоит, уи ишахәҭоуҵәҟьа иазнеиуеит ҳәа. Уи ҟамлар, абри агәрагара ҳәа ҳазҿыз уаанӡа уигьы ҟалаӡом, избанзар, раԥхьаӡа акәын абри агәрагара ҳәа ҳазҿу ажәлари амчреи, убри аҭагылазаашьа раԥхьаӡа акәын зҵааран иқәгылоуп иара, иқәгылоуп џьаргьы имцац. Убри азын убра аусқәа даараӡа имҩаԥгатәуп, аԥсахрақәа мҩаԥгатәуп. Сара иахьынӡаздыруа, убра аԥсахрақәа, нас, аԥсахрақәа ыҟоуп иара ԥҟаратә ԥсахра, теориатә ԥсахра, иара нас, иара акадрқәа рыԥсахра, уигьы ҟалоит ҳәоуп ишыздыруа. Абара ибҳәаз азҵаараҟны уа, нас, ауаа абри рычҳароуп, ус ами, ачҳароуп иаҳараӡак. Ани, исзычҳауам, схәыҷқәа акрырҿасҵароуп, исзычҳауам, сызтәом, сдәылҵроуп. Даҽа ганкахьала иуҳәозар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны уа иаҳа иҭакны ирымоуп ауаа. Шәазхәыци иара, ҳа ҳҟны Аԥсны маҷк, уи нас ҳара ҳахдырра, ажәлар рыхдыррагьы иара акы аҵанакуеит, ажәлар рхаҭа рыҩнқәа рҟны иаангылеит. Мчыла аӡәгьы амч дзусҭада иахьа досу иҟны амилициа днеины аҩны утәа ҳәа зҳәаз, уи зегьы ааӡамызт. Шәазхәыц, уигьы акы аҵанакуеит, ажәлар рхаҭа иазхәыцны, рыҩнқәа рҟны еиҳараӡак иаанхеит, еиҳараӡак. Убри акы иаԥсоуп. Аха усгьы уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, иара ацәгьоуцәа рус уи даҽа уск ауп. Уи аклассикатә қәԥароуп изысҳәо, абри ацәгьоура ақәԥароуп. Убрагьы ашьаҿақәа бзиақәа ҟаҳҵар, Аԥсуара зегьы иреиҳауп уажәахьала. Еилыскаауеит. Аха, уи амч маҷуп ҳәа угәы иаанамган. Саҭашәымҵан, аха доуҳа мацара, цәажәара мацала иамуит ҳара ҳаԥсҭазаара аус аҟны. Аҳмыруит. Ус акәзаргьы, анс акәзаргьы иамуит, аха иара азинхьчаратә усбарҭақәа ҳарӷәӷәароуп. Ҭабуп, даараӡа аефир аҿы ҳаҟоуп сааҭк инарзынаԥшуа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уаха аамҭа ԥшааны ҳастудиахь шәахьымҩахыҵыз, жәаҳәарада аамҭа кьаҿк иалагӡаны иузҳәо рацәамзаргьы, сгәанала уахатәи ҳаицәажәара аинтерес аҵаны имҩасит ҳәа сгәы иаанагоит. Ус аԥсуаа лассы-лассы ҳажәа иаланы иаҳҳәалоит, аԥсуаа ҳарҭ анцәа бзиа ҳаибоит ҳәа. Анцәа иҳәаат, ус еиԥш иҟазаат, аха даҽазныкгьы ҳтелехәаԥшцәа иргәаласыршәарц сҭахуп, ҳахдырра даара акырӡа шаҵанакуа, ҳара ҳхымҩаԥгашьа ишаӡбо уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа. Абзиараз. Бзиараз, алаша.